I am Dr. Genius Umar, Mayor of Pariaman. I invite all of you to come to Pariaman. Paraso api pak ulo puyuang mamata tadi sarok balai pasabok bana duduk nambah manuang dari titik badan mak rasai Pariaman terang alagang latawi manggonyo rabi o apa wali taka basana sarabok paagini o asali dape nyo aye putia ndak bagulo pak jadi yu asali kanda lai kabulia bang ojo lambe ni nanti yu jatuh naik Pariaman demak tadangan-langan ngambat abdi mangkonyo rami lambat abdi mangkonyo rami oh apa awak takabasana matamu banapa di kuretaji matamu banapa di malam ini Welcome to Pariaman.